Bona tete na bona yeye. Ndedi ndolo na musango babe dongo lasu o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola joela sulabun bawenge di mala olanga o kalata Korinto nyaboso be pasidom na beba miemba buti amina inate na samba. Biana di malangamo esele biso di longe mwenge nomba dom na milalo aluba mukoledi. Aluba mukoledi di masesa di nalongo wasenyese enungam boso bongo na maniaka kanota no ponda kwa wenika obindeya kanota no ponda kwa wenika obindeya bese bahama sawa mamuti mabasangedi na mimienge medube angel yese imalongo boso bongo na mutam wawenya busangi mon boso bongo na mutam wawenya busangi mon nya busangi nye omon mongwane di omuta kana no si mesele biso ponda jeno o maniaka no nutondi jungwane di nalau di se sabem no nutondi jungwane di nalau di se sabem. Korinto nyaboso bepasidom na beba miemba boti amine ina tena samba oten etila benla mabea mamudi me nyai na nyai nde mudi mo mene bolea le nyai na nyai nde sangopo mene be bole di pe be nyai na nyai nde lobadi wo mene nu mabole mese o tete na bese nde mudi mwena mu ma bise momene o tete na moto te mu bola bende mo onyola museng mwa bese nde mudi mwena mu mabise momene utete na moto te mu bola bende mo onyola museng mwa bese. Amen. Bona tete na bona yeye. Yene pasa kalati ema dangwanende biso ngedi popete o mambo mamudi dibina tete momenende amabole biso mudi musangi
nde dikwadi pena amabolande biso mo na janda, amabolande biso mo na boso bebolo. Nyangena mukuse mudi epende nu loma be o ebolo. Ebolo pe yena tongana mumudi adonga menno obola. Abandolo epasi yende onyotele bisona moto te amakusa mudi nde o nyola nyai na nyaya mambo. Mudi musangi nde mumabole biso mabea mamudi nadi wele o bolanemo mabea mepe nyai na nyai. O mbasa nidi manika bibolo pe be nyai na nyai. Nyai nyina bu pisane mudi muma bola be owa oben pe bibolo be menga bele owa. Nika momene pende bibole di binano biwelebe diwengisa. Nde njena imakake bitemediba mabea mamudi yendena. Mudi mu bolabe te owa toso mudi mu sebe di te owa jabea diwo. Din jabea lende o nyola bwamba bese. Jabea o makusane no tete lende o nyola bwamba bese. Nyainena njena ye bisabe biso malea biso mambo maba lambula boso lende na moto yena no makuse mudi usangio nyola janda le bolo asiben epolo obe kumba ebanja yende ndedi dipoti se kumba na biso tobo bole ala loba ebanja jabe adi kusino nyola bole ala mo lende tete. Ombasane di manika jabe ala loba di sanga mene o dimbele biso e tomasu ya jabane ndeda loba. Onyola nikande yene yala ima kwala no na jabe ya teri makusa no lende onyola bwam babese. Nika ya plande kwala na di sanga mene o kaka mulema masu kopsan na jabe ya di kusan no tete. Bibela bende o bolane mo onyola bwam babese de na sipsela nyolo di dongamen. Ebanja molo bande di mabole ano. Momene anamse e alao ungwane pe biso onenge. Sipsela nyolo na tela mela mlima odnala Yesu Kristo. Amen. Tete na mabolawa masoma o nyola bonbunya. Na mabolawa masoma o nyola ewei. Awa nya bundea. Onjedi sengino benga bemu le da su. Na yene yala esi kime o tete na su. De na obe boloba su o dinala Yesu Kristo. Abea biso din jabea. Tete na di biye obolane nje di makusane no owa. Na masosume owa. O nyola mlimle mamanda o nyola mikusana bana banywe. Wabe babodi njabea obia jemba jabea la mudi bakusane no owa. Dena bia bolane moka ponda jemi alongo o Kristo Yesu sangu. Mabele wanyola mamboa masu.
Poka njena mabele noa tete o nyola mwemba mongo. Ubi njeye na o nimpambwa ponda ye utete nao. Ate toponde e ala iwo de mambo mese mamala dolo. Tite toponde e ala iwo. Unyolanja ya tumbalongo na koko la ponda bitate di. Ba busi se la betanse di bajuke ala. Ya ate. Ubate bana bongo jemea. Ya ulombise wa momene. Otete na malunge mabana bongo. Tele winda moi. Onyola bonbwa wenge. Wongwane. Umatongo mese. Babu pedi bongo. Nababene sipse la nyolo. De namule mamutela monyola bese unala Yesu Kristo. Amen.